L'amour plus fort que le destin. En avril 1912, un géant de fer et de rêve s'apprête à traverser l'Atlantique. Son nom, le Titanico. Le plus grand paquebot jamais construit. Un symbole d'élégance, de puissance et de confiance absolue en la modernité. Dans les ports de Southampton, la foule s'amasse. Des familles se serrent dans les bras, des voyageurs saluent depuis les balcons, des mouchoirs s'agitent dans le vent. Tous croient embarquer pour une traversée inoubliable. Parmi eux, Jack Dawson, un jeune artiste sans fortune. Il gagne son billet au dernier moment, dans une partie de cartes. Pour lui, ce voyage est une promesse de liberté, un rêve américain à portée de main. De l'autre côté du pont, une jeune femme observe la mer. Rose DeWitt Bukater. Riche, belle, mais prisonnière d'un mariage arrangé et d'un monde où tout est apparence. Leurs univers n'auraient jamais dû se croiser. Et pourtant, le destin en décide autrement. Sur le pont, un soir, alors que le soleil se couche, Rose s'avance vers la proue. Le vent dans ses cheveux, les vagues en contrebas. Et une envie de fuir sa vie toute tracée. Jack la voit. Il la salve. Et tout bascule. Ce geste, simple mais sincère, scelle une connexion profonde entre eux. Deux âmes perdues qui, pour la première fois, se reconnaissent. Les jours passent. Ensemble, ils rient, ils rêvent, ils dansent avec l'équipage dans la salle des machines, loin du regard des riches. Là, dans cette ambiance de fête et de chaleur humaine, Rose découvre la vraie liberté. Et un soir, dans la douceur d'une cabine éclairée à la lueur des lampes, Jack la dessine. Une simple esquisse au crayon, mais un souvenir éternel. Un moment de confiance absolue. Le lendemain, la mer est calme. Le navire file à toute vitesse, sous un ciel d'un bleu pur. Mais dans les profondeurs glacées de l'Atlantique, la menace approche. À 23h40. Un cri, un choc sourd. Le Titanico vient de heurter un iceberg. Au début, personne n'y croit. La musique continue, les passagers rient encore. Mais bientôt, le froid s'invite, les couloirs se remplissent d'eau et la panique s'installe. Dans la salle radio, les opérateurs envoient désespérément des messages de détresse. Mayday, Mayday. Jack est enfermé dans une cabine inondée. Rose, bravant la peur, court dans les cales, le cœur battant. Elle réussit à le libérer. Ensemble, ils tentent de rejoindre le pont supérieur, au milieu du chaos. Pendant ce temps, les musiciens continuent de jouer. Un dernier chant pour apaiser les âmes, au bord du désespoir. Le navire penche. Les lumières vacillent. L'eau engloutit tout. Jack et Rose parviennent à la surface. Le froid est insupportable. Ils trouvent un morceau de bois, seul refuge au milieu de l'océan noir. Les minutes deviennent des heures. Le silence, seulement brisé par le bruit des vagues et le souffle du vent. Jack regarde Rose. Il sait qu'il ne tiendra pas. Alors il lui murmure. « Promets-moi que tu vivras, quoi qu'il arrive. » Et quand l'aube se lève, il s'éteint doucement, laissant derrière lui l'écho d'un amour plus fort que la mort. Des années plus tard, Rose, désormais âgée, se tient sur le pont d'un autre navire. Dans sa main, un bijou bleu, le cœur de l'océan. Elle regarde l'horizon et murmure. Il vit encore là où tout a commencé. Elle laisse tomber le collier dans l'eau. Le joyau disparaît dans les profondeurs, emportant avec lui le souvenir d'un amour éternel. Vague Titanico n'est pas qu'une tragédie. C'est une leçon d'amour, de courage et de liberté. Étoile en cercle, abonne-toi pour découvrir d'autres histoires vraies qui touchent le cœur et défient le temps.